Wees gegroet, mijn ware broeders en zusters. Dit is het beeld en de stem van Milano. Midego, afasi va bepaalde aboppers reageert. Meki jere sma etaki abop na een partij betonsmate. Bepaalde mensen beschouwen de ABOP als te zijn een partij waar de mensen zijn gaan verzamelen. Maar mi etego taki ABOPers mi brada nangasa. Jullie zijn niet. Jullie zijn geen mensen. Na tranga yesiwi abi. Tanga yesiwi abi. Omdat we shide san bumbu taki asandisi. U fout in zee. Of a edema althans fout. Maar het is maar taki. Dat we zoeken voor takasan recht. Dat je beschuldigt asma juist. Sa e probeer voor tjara. A duidelijkheid komt. Sa e probeer voor zo dat niet zo. Maar zo. Dat we zoeken voor beschuldigd asma dati. We vinden dat je asma ifai toonu. Na disi na dati. Misding. Deni arregeren disi. Teleki verkiezing hori paka. Misding. Poti ala de ministerie. Voor ABOP. VP-post en alle de posten sa ABOP e bekleed. Misding poti a herregeren totaal. Mesis mai kotaigi mi taki ja. Dis dati na bravo wang beka opapasi beka mana gangster. Mi kijk ook ba, die man is daadwerkelijk een gangster ja. Ama nou een enkele politicus, ama nou een gangster inderdaad ja, van huis uit is hij een gangster. Maar mi vraag na unu, na taki, die ama na gangster so, want desma, no vergeti kom taigu wansani. 25 na desma fumara wijne die bravo een mandaat voor het parlement voor het eerst. 2010 na desma fumara wijne zorgu takamandoro dape baka. 2015 na desma dat hij ook toe zorgu baka voor amang doro drape. 2020 na volleisi baka makandrakba desma fumara wijne die akel disi een mandaat voor stong in het parlement. Da mana gangster no ay ko play gides maf marawena tak dena frietje chimboy junkies we diwe takamana gangster di ama gangster so na trappe in sorry gangster kardrak tak na gangster een paar weken terug de mango piki ala de apparaat voor a street ziekenhuis dape na marawena chakwe vermoedelijk na Nikeri. Bino sabe werkelijk na milkeer de chat en go is na zeer de kel go zeer de sani. Maar beelden bij de bewust dat de man go tek de sani na marwi na ziekenhuis. Bewaldu berada na nga sabe knapu e protesteer voor de man ook de sani kwam. Waar was deze Brunswijk die e play gangster die de burger voor Sranang? Be amambe na jaso abem go sorta ke na gangster. Want na jaso heeft na per helikopter abem vrego snel. Takei, no man e fast no ang apparaat jaso. Ala de apparaat we pot de baka. No one vriendje heeft pas no one apparaatjaso. No one chimboy nee ko disrespect marawena. Ala de san etanja. No one jonkie nee mo bof ko tek apparaat go seria. Dan pas mi betak ja mama na gangster bikamay e play gangster. Die tegen je e follow. Maar nee, na follow juist aan stempel tama ala leisi na dat man go play gangster ki. Dat so gangster na yo. Dus die banono na nga follow. Verkiezing e kondoro baka en luku baka verkiezing di sisa keldu afroisi koteki para maribo leki won place dat wat aki akabana nga unu no de na terige moro akabana nga unu marawena wesitori na apedi de man kotek de santa ki na drape amambem sorry taki na gangster de na mafia de trama na chiboy de trama na vriendje de man tek no apparaat drape. Maar nee, deze man was misschien in een andere wereld. Because aan bij de life die de man film de boy protesteert daarbij. Daarbij aan bij musu shifu, hespite bij doro daarbij. Heeft een helikopter of sabo doen. Dat amanoshi. Maar die afvolk is vetigi ereti de pina de dwengi. Sa de inyana albina di tapapasi. Spoed adoro daarbij. En luku
de termen sa akoprai drape. Lukufa akadrak esrefi drape. Dus wie zei tot hij mi de santa tita kamana gangster na mauwan beka opapasi. De verkiezing odoro bakada oshi if amana gangster of amano gangster. Gangster do de politiek. Ama bem sorry gangster eto wan lazy di de mango piki de apparaat teki dape na maru na sikonois. Amandis no de drape fuyet a follow. De mandisi mi taki de mandisi do drape fu sorgu taki de tori seti fu kayep de srefi. De solanga de man ay go bungi de man de mai fende chiko broekje de man efende commissie daarom de man taki de komo tot de eind fasani. Want mi edenki taklet va de apparaat drape. Kan de sref na ser ama sref de se teken fu ser de sangi de man te kwa moni potne saka. Minotak na swade mi tak me denka mandoti. Anders ama go meki bari fu sorisma takai mene na nga asrana follow matati amanodo. Juist di asrana follow e konki e reti amango play gangster idesma.